Komið sæl og velkomin heim í stofu. Ég heiti Bryndís Svavarsdóttir. Í dag, 10. apríl, pálmasunnudag, þema dagsins Hinn líðandi þjónn. En við skulum byrja þessa stund á því að signa okkur og við segjum saman í nafni Guðs Föður, Sonar og Heilags Anda. Amen. Lexían úr Gamla testamentinu segir að við eigum að fagna og láta gleðilátum því að það dragi nær sigri konungsins. Hann muni koma á friði og ríki hans muni ná yfir alla jörðina. Eða eins og textinn segir, hann mun boða þjóðunum frið og ríki hans mun ná frá hafi til hafs og frá fljótinu til endimarka jarðar. Guðspjallið segir frá því þegar Jesús og lærisveinar hans koma í hús í Betaníu. Þetta hús sennilega heimili systkinanna Mörtu, Maríu og Lasarusar, því að þau eru öll stödd þar. María tekur upp dýr smyrsl og smyr fætur Jesú, smyrsl sem að hann segir að hún hafi geymt til greftrunardags hans. Textinn segir að vegna vinsælda Jesú þá ákváðu æðstuprestarnir að taka einnig Lasarus af lífi, því vegna hans, það upprisu hans, sneru margir gyðingar baki við þeim og fóru að trúa á Jesú. Næsta dag, pálmasunnudag, reið Jesús síðan á östnufola inni í Jerúsalem. Við þekkjum þennan texta vel, svo að ég ákvað að tala út frá pistlinum en hann úr Filippíbréfinu og hljóðar svo. Fyrst Kristur veitir kjark, fyrst kærleikur hans upphörfar, fyrst andi hans skapar samfélag, fyrst það ríkir hlýja og samúð, gerið þá gleði mína fullkomna með því að vera einhuga. Hafa sama kærleika, einn hug og eina sál. Gerið ekkert af eigingirni eða hégómagirnd. Verið lítillát og metið hvert annað meira en ykkur sjálf. Lítið ekki aðeins á eigin hag heldur einnig annara. Verið með sama hugafari sem Kristur Jesús var, hann var í Guðs mynd. En hann fór ekki með það sem fengsinn að vera Guði líkur. Hann svipti sig öllu, tók á sig þjónsmynd og varð mönnum líkur. Hann kom fram sem maður, lægði sjálfan sig og var hlýðinn allt til dauða, já dauðans á krossi. Fyrir því hefur og Guð hátt upp hafið hann og gefið honum nafnið sem hverju nafni æðra, til þess að fyrir nafni Jesú skuli hvert kné beygja sig á himni, jörðu og undir jörðu, og sérhver tunga játa Guði Föður til dýrðar, Jesús Kristur drottinn. Þannig hljóðar hið heilaga orð. Já, þema pálmasunnudags hinn líðandi þjónn. Páll í fangelsi þegar hann skrifar þetta bréf til safnaðarins í Filippí. Samt sem áður hefur bréfið verið nefnt bréf gleðinnar. Bréfið hvatning til manna að Jesús veiti von og styrk í öllum aðstæðum og texti dagsins segir að auðmýkt og hlýðni Jesú sé okkur öllum til eftirbreytni. Síðar í bréfinu eða í 4. kafla kemur fram að einhver misklíð hefur verið á milli tveggja kvenna í söfnuðinum og það skýrir orð Páls í upphafi pistilsins og hans einlægu ósk að söfnuðurinn sé einhuga. Fyrst Kristur veitir kjark, fyrst kærleikur hans upphörfar, fyrst andi hans skapar samfélag, fyrst þar ríkir hlýja og samúð, gerið þá gleði mína fullkomna með því að vera einhuga. Kristi fólk ósköp venjulegt fólk. Og þar getur komið upp ágreiningur eins og annars staðar. En komið upp ágreiningur í söfnuði á kjarkur, kærleikur og heilagur andi Krists að uppörfa
og skapa hlýju og samúð meðal þeirra svo einhugur verði. Páll hvetur menn til að vera með sama hugafari og Kristur, hafa sama kærleika, einn hug og eina sál. Að vera með sama hugafari merkir ekki að allir eigi að hugsa eins eða hafa sömu skoðun á öllum hlutum. Heldur eigum við að reyna að sjá og meta hluti og aðstæður eins og Jesús myndi gera og sýna sömu viðbrögð. Við eigum að elska náungan eins og Kristur bauð okkur og vinna saman að hverju verkefni eins og Kristur stýrir því sjálfur. Því það á að vera sameiginlegt markmið allra kristinna manna að lyfta nafni Jesú upp. Páll er þess fullviss í bréfinu að Jesús hafi verið Guð frá upphafi og jafn Guði áður en hann steig niður til jarðar, en hann hafi svipt sig öllu, það svipt sig dýrð sinni og gerst maður. Þetta er hægt að misskilja og halda að Jesús hafi aðeins haft mannlega eiginleika og mátt hér. En vitnisburðir postulana greina frá hinum ýmsu kraftaverkum og vitna að þó að Jesús hafi gerst maður, þá misti hann ekki vald sitt og dýrð á meðan. Það er engin vafi á því að hann gat opinberað dýrð sína að vild, eins og gerðist til dæmis þegar hann ummyndaðist á fjallinu. En hann nýtti ekki þessa dýrð til þess að afla sér fylgis, eins og textinn sagði. Hann fór ekki með það sem feng sinn að vera Guði líkur. Hann lagði sig, gerðist maður og tók á sig þjónsmynd. Í 53. kafla Jesaja er spá fyrir komu Jesú og hvernig honum verði tekið af þjóð sinni. Þar segir, hann var hvorki fagur né glæsilegur ásýndum, né álitlegur svo okkur fyndist til hann. Hann var fyrirlitinn og menn forðuðust hann, harmkvæla maður og kunnugur þjáningum, líkur manni sem menn byrgja augu sín fyrir, fyrirlitinn og vér mátum hann einskis. Listamenn í gegnum aldirnar hafa málað myndir af Jesú, myndir sem lýsa fagurri ásjónu, jafnvel í þjáningunni á krossinum. En textinn segir að hann hafi hvorki verið fagur, glæsilegur né álitlegur. Fremur líkur manni sem menn byrgja augu sín fyrir. Það er að menn forðuðust að horfa á hann til að stara ekki. Við verðum að trúa því að Jesús hafi valið þetta útlit sjálfur og hafi þannig hvorki vilja afla sér fylgis vegna fegurðar eða vegna dýrðar sinnar. Hann kom til að boða ríki Guðs og ekkert í hans útliti skyldi draga menn til fylgis við hann. Boðskapurinn var númer 1. Sem Guð er Jesús alvitur, allstaðar og almáttugur. Þann mátt opinberaði hann í kraftaverkunum sem hann gerði frá því hann hóf starf sitt og fram á síðasta dag þegar hann var handtekinn í garðinum og einn lærisveinanna sneið eyrað af hermanni. En þrátt fyrir kraftaverkin voru margir tregir til að meðtaka boðskapinn. Þó gaf Jesús daufum heyrn, blindum sýn, lömuðum mátt, gerði sjúka heilbrigða og reisti menn upp frá dauðum. Slíkt gerir enginn nema Guð. Og textinn segir að Jesús hafi tekið á sig þjónsmynd. Í síðustu kvöldmáltíðinni gerðist hann þjónn, hann þvoði fætur lærisveina sinna. Í Jóhannesar Guðspjalli sagt þannig frá því. Hann, það er Jesús, stóð upp frá máltíðinni, lagði frá sér yfirhöfnina, tók líndúk og batt sig. Síðan hellti hann vatni í munnlaug og tók að þvo fætur lærisveinanna og þerra með líndúknum sem hann hafði utan sig. Líndúkurinn var tákn þjóna og þræla og Jesús setti hann á sig. Enda sagði hann að hann kom ekki til að láta þjóna sér,
heldur til að þjóna og gefa líf sitt til lausnagjalds fyrir alla. Og stöldrum aðeins hér við. Páll skrifar bréfið vegna misklíðar sem kannski var vegna þjónustu innan safnaðarins. Og Páll áminnir söfnuðinn og hvetur hann til að vera með sama hugafari og Kristur. Hvað hefði Kristur gert í þeirra sporum? Hann sem lagði frá sér yfirhöfnina og gekk í lægsta verkið. Séu kristnir menn viljugir að taka að sér þjónustu og þjóna öðrum, eigi þeir að gera það án misklíðar. Í þjónshlutverkinu lagði Jesús sig niður á lægsta stig þjóðfélagsstigans og textinn segir að hann hafi verið hlífinn allt til dauða á krossi eða allt til enda. Og nú skiljum við dæmisöguna í Matteisi kaupmanninn og perluna. Jesús kaupmaðurinn sem seldi allt og keypti hina einu dýrmætu perlu. Og við perlan. Hann gaf allt, einnig líf sitt, svo að við mættum lifa að eilífu. Og hann vissi að til þess að fullkomna verkið yrði hann að deyja. Samanber orð hans, sannlega, sannlega segi ég yður, ef hveitikorni fellur ekki á jörðina og deyr, verður það áfram eitt. En ef það deyr, ber það mikinn ávöxt. Jesús hveitikornið og við ávöxturinn. Krossfesting var skammarlegasti dauðdagi þessa tíma og aðeins verstu glæpamenn fengu þann dóm að deyja á krossi. En vegna hlýðni Jesú allt til enda hefur Guð hafið upp nafn hans og gert það öllum öðrum nöfnum æðra. Eins og textinn sagði, fyrir því hefur og Guð hátt upp hafið hann og gefið honum nafnið sem hverju nafni æðra. Og að fyrir nafni Jesú skuli hvert kné beygja sig á himni, jörðu og undir jörðu. Og sérhver tunga játa Guð til dýrðar. Jesús Kristur drottinn. Og vers vikunar segir, þannig á mannssonurinn að verða upphafinn, svo hann veiti hverjum sem trúir á hann eilíft líf. Já, allur heimurinn, hvort sem menn trúa á Jesús eða ekki, mun beygja kné sín og játa á degi dómsins að Jesús drottinn, Jesús Guð. Hann dó fyrir mig og hann dó fyrir þig. Drottinn blessi þig og varveiti þig. Drottinn láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þig náðugur. Drottinn upplyfti sínu augliti yfir þig og gefi þér frið. Í Jesú nafni. Amen.